Shalom, man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kam ringan, si i rumah, bas ingan dahin, bas paksa enda isapa ka kita, guna iajuk ngelakoken kebaktin PJJ-ta. Pengarapen kami, sehat-sehat kam kerina idapeti kami bas paksa enda, e maka guna benaken PJJ-ta. Mari sipermuliaken Tuhan, rende kita sada soranta muji Dibatanta, Kitab Ende-enden 319. Sada soranta muji Dibatanta, Ia jine si njayam kegeluhenta. Lalap Ia ngkelengi tinepana, maler mekap tetap pasu-pasuna. Sipindo gegeh man Tuhan, sekelahna ngasup kita ngangkai sura-sura Tuhan arah katana. Ope denga sialoken kata Dibata ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si Maha Hadir, si tek kami i ja pe kami ringan, Tuhan si ngelayasi, Tuhan si negu-negu. Bas paksa enda Tuhan, enggo ipersiapken kami pusuh peraten kami, gelahna banci ndengkehken kata Tuhan, janah endam gegeh kami guna ndahiken dahin-dahin kami, ndahiken ndalani kegeluhen kami, Tuhan. E maka Tuhan, bukakenndu pusuh kami, gelahna amin gia mbuai kekurangen keterbatasen kami, Tuhan, si mpepankenca bas pusuh kami sekalak-sekalak. Ngerana Kam, Bapa, i lebe-lebe kami, sabap kami kerina enggo sikap ngigensa. Bas Kristus Yesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata si seh man banta bas paksa enda ibuat i bas Keluaren 17 ayat 10 seh 16. Keluaren 17 ayat 10 seh 16, bagenda nina kata Dibata. Kubacaken. Ilakoken Josua bagi si iperentahken Musa man bana. E maka lawes ia ndarat erperang ngelawan bangsa Amalek, sedangken Musa, Harun ras Hur lawes ku datas uruk. Adi iangkat Musa tanna ku datas, menang bangsa Israel. Tapi adi ipesusurna tanna, bangsa Amalek mulai ka menang. Kenca bage latih iakap Musa natang tanna. Ibaba Harun ras Hur batu man ingan Musa kundul. Ia duana tedis arah kawes ras kemuhen, ngangkat tan Musa, bage me ibahanna terus ngadi-ngadi ben. Alu bage kerikel italuken Josua bangsa Amalek. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Suratkenlah turi-turin kemenangen enda, gelah jadi peringet-ingeten. Kataken man Josua, maka ateKu ngkeriken kerina bangsa Amalek." Ipajekken Musa sada batar-batar ingan persembahen, janah ibahanna gelarna Tuhan Kap Benderangku. Nina, "Angkat meganjang-meganjang bendera Tuhan. Tuhan la banci lang terus erperang ngelawan bangsa Amalek seh rasa lalap." Ya, terjang jenda. Temata ikataken i jenda kerina erdahin, ntah pe gotong royong. Jadi situhuna kali Tuhan kata gotong royong, memang enda labo asli bahasa Karo, sebab enda kata serapen arah bahasa Jawa nari situhuna. Gotong ertina mengangkat, royong ertina bersama. Janari kin enda muncul nina bas secara tradisi kalak Jawa, lit istilah sambaten. Sambaten enda membangun rumah alu sisampat-sampaten. Tentu enda mirip kal ras budaya kalak Karo. Tentu adi mbangun rumah enda mbue kal man angkaten barang-barang si ukurenna lumayan mbelin, ya, ngangkat kayu ras si debanna enda harus iras-rasken maka banci dung dahin enda. E maka jenari ngerehna istilah gotong royong. Kepeken nina, kata gotong royong enda mulai populer, mulai masuk ku kalak Karo, mulai ikenal ketika kekelengenta, sang maestro Jaga Depari, enda si enggo pernah erban lagu Karo Perjuangan, judulna Gotong Royong. Jadi tentang uga membangun negara enda secara bersama-sama. Jadi, ope itandai kalak Karo istilah gotong royong, situhuna memang labo ka lenga lit jiwa gotong royong e bas kalak Karo, istilahna enda ngenca ipake istilah gotong royong. Adi nai mungkin istilahna aron, serayan, ya, budaya ngeripe pe situhuna enda pe ikataken banci gotong royong. Tapi jiwana la lit je pebelin upah, kebersamaan, enda jiwana kekelengen Tuhan. Nah, situhuna minggu si lewat denga kita ercakap kerna bahan PJJ si judulna, temana Melala Ringring Sada Kula. Si intina uga kerina anggota kula, tapi ringring, e muat bagin si tujunna kiniulin kula, kekelengen Tuhan. Jadi jiwa gotong royong enda pe situhuna palasna bagenda ndai, pengejapen kita sada kula, maka banci enda terlaksana. Amalek, bagi sieteh enda situhuna anak Elipas, kempu Esau arah pupusna si Timna. Jadi, ate kami sitik kal nambahken keterangan, peperangan Amalek ras Israel e situhuna enda masih perang saudara, erkiteken enda kempu-kempu Esau enda, si Amalek, kekelengen Tuhan. Tapi siidah ndai i jenda Tuhan lebih berpihak ku keturunan Jakup, ntah pe Israel si memang nerusken ntah pe ndalanken perentah-perentah Tuhan sesuai ras si isuraken Tuhan. E maka ndai lit je Josua, Musa, Harun, Hur, ipake Tuhan alu luar biasa guna naluken bangsa Amalek. Si tupung si jadi imbangna. Jadi, terpenting lebe arah bahan enda perlu siidah, uga nge enda masing-masing lit tugas ras peran kalak enda bas peperangen. Adi Josua dahinna selaku koordinator lapangan bas pasukan perang e, ia me si mimpinsa, ia panglimana. Jadi, lit kerina bidang-bidangna. Adi Musa ndai, baginna ia menopang dalam doa pasukan Israel e. Jadi Musa pe situhuna berat nge perjuanganna, bagi sieteh ndai asal angkatna menang Israel, asal turun tanna menang Amalek. Tapi lit je si berinisiatif nampati ia, ise ndai? Maka Harun ras Hur jadi pendamping Musa i bas dahin notoken ndai. Kekelengen Tuhan, enda akap kami lit hal menarik si perlu sipelajari i jenda. Kita intina butuh membantu pekerjaan orang lain, tapi jangan mengambil alih. Harun ndai ras Hur labo, ntah aku natangsa ntah dilatih kapndu, labo ndai bage muncul bas praktek pendahinna, tapi uga ia betul-betul tetap mempertahankan biarlah Musa, tapi ia pe nampati. Kekelengen Tuhan, kita megati i bas kote temanta, i bas kewalahen temanta ndalani dahin, justru kadang-kadang sibuat je kesempatan membusukkan atau memburukkan temanta, atau melemahkan temanta, atau bahkan ada niat pengambil alihan. Enda karakter si akap kami si la perlu lit, rikutken bahanta enda lit i je saling menguatkan, saling membantu. Janah di sisi Musa pe perlu sidah i jenda, Musa pe labo ngalah ku kalak enda, kena neruskenca, lang. Dia bertanggung jawab sampai akhir dahin e, kekelengen Tuhan. Luar biasa. Enda perlu sitiru bahwa ikataken kerina erdahin gotong royong enda lebih uga kita betul-betul mengimani, menghidupi peranta, saling menopang, sepengejapen. Kekelengen Tuhan, memang labo erkiteken ban gegehi Josua, Musa, Harun, Hur maka menang kalak Israel. Hei, tentu si lebih utama uga Dibata mereken kemenangan. Tapi lit usaha, ada hal yang harus kita tunjukkan tunduk kepada Tuhan maka banci seh sura-surata. Artina kita menang dalam perbeben, menang dalam persoalan hidup bas peperangen e, banci saja bereken Tuhan kemenangen e. Tapi tentu lit harus ora et labora, harus lit pertoton, harus lit ka usaha si harus ikerjaken kita. Jadi ada peran dua hal bas kegeluhenta. Lit peranta, lit peran Dibata. Maka Tuhan akan memberikan kemenangan bagi orang yang berusaha dan bersandar kepada Tuhan, kekelengen Tuhan, ya. Jadi kekelengen Tuhan, i bas ayat 9 ndai si idah, di sebelumna e, kekelengen Tuhan, perlu sieteh bahan tedehndu mulai ayat 10, tapi dibaca ayat 9 mulihi. Situhuna teridah nge maka Musa nuruh gelah ipilihi piga-piga kalak si nggit si ngasup erperang ras bangsa Israel. Sebab adi baca ayat 1 seh 7, teridah nge bangsa Israel situhuna labo mendukung. Dahinna hanya jungut-jungut, jungut-jungut, banteremna kalak si berkat ndarat Mesir nari. Tapi ate kami ngatakenca, mungkin bas medan pelayanenta, jemaatta pe mbue nge enda la bagi ukur. Lit si jungut-jungut, lit si gua apa pe. E maka perlu ah ipilih orang-orang yang khusus untuk mengerjakan pekerjaan Tuhan. Pilih, nina ndai Musa. E maka ipilih me kalak si perang, jenari orang-orang pilihan itulah yang membuat kemenangan dalam peperangan, kekelengen Tuhan. Jadi, kuakap kita pe, pertua diaken, ya, pengurus PJJ, kategorial, atau jemaat, banggalah kita dipilih Tuhan. Kita dipanggil untuk ikut dalam memenangkan. Kita dipanggil untuk berperan i bas memenangkan persoalan-persoalan bas geluh enda, si situhuna enda sada anugerah situhuna bas geluhenta, kekelengen Tuhan. E maka bas ayat 14, ikataken Tuhan maka kari harus isuratken Musa kerina kejadin enda. Jadi peringet-ingeten. Karena bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai sejarah nina, enda pe itulisken janah si akap kami, si luar biasa, si bahan Musa, lebih ngasa si e, kekelengen Tuhan, banna batar-batar persembahen. Menang kalak enda, reh Musa banna batar-batar persembahen. Labo banna patungna, sebab mbue kang enda piga-piga negara bagi Irak pe marena banna patung Saddam Hussein, patung Firaun, ya. Tapi kemenangan bangsa Israel isaksiken Musa alu erban batar-batar persembahen man Tuhan, si banna je merekna Jehovah Nisi, si artina Tuhan kap benderaku. Jadi yang ditonjolkan, yang ditampakkan i je keberhasilan e erkiteken peran Tuhan, bukan kehebatan kalak enda. Enda gia penting kal akap kami sicidahken bas geluhta. Ulanai apa pe kita, ya, adi la ku je sada pe la tuhu. Ulanai lit bahasanta i bas dahin kai pe, peranta seolah-olah siban patung-patungta alu kata-kata. Kira-kira bage, siban monumenta secara kata-kata, seolah-olah kita me si mada keberhasilan e, tapi kai ndai siban Musa enggo luar biasa, hebat ia. Nah, jadi enda me si perlu sitiru, ipermuliakenna Tuhan i bas kemenangan e. Kekelengen Tuhan, gereja e me sada perkumpulan ntah pe lembaga pengikut Kristus, pengikut Kristen. Adi ikataken pengikut, harusna kegiatanta adalah untuk ngusih-ngusih kai si iteladanken Kristus, ya. Engkai maka enda iangkat kami, kerina pengikut Kristen, kerina gereja itu dipanggil untuk aktif. Temata ndai i jenda kerina erdahin. Adi kam enggo ngaku gereja, aku enggo ngaku diriku gereja, la lit si la aktif. Tandana kita nggeluh denga ringring e, kita harus mengambil bagian dalam sekecil apapun peran bas kegeluhenta, ya. Setiap si erdahin i bas si lit bas persadan e pe bagi ninta ndai, lit tupoksina, tugas pokok dan fungsi. Lit si bagin, gua gelarna, ngiah-ngiahi, lit bagin si ermangmang tah pe erkhotbah, lit bagin song leader, lit bagin kai pe, ula kam fokus mengkoreksi dahin kalak, tapi fokuslah kam uga mempelimbarui setiap saat kai si enggo ipertanggungjawabken man bandu. Jadi, i je kerina erdahin, labo kerina mandangi. Isuruhna kita erdahin labo mandangi. Adi mandangi, kuakap enda la pe perlu kita erlajar mesukah, janah enda labo lit gunana bas sada persekutuan, ya. Bangsa Israel e me bangsa pilihen Dibata. Amin gia ikataken e bangsa pilihen, labo ka berarti maka, wah, lanai ka lit usaha, enggo pasti menang, lang. Kita enggo ipilih pe jadi kalak Kristen, bangsa Israel enggo pe ipilih, tapi harus sirespon e dengan perbuatan-perbuatan atau peperangan-peperangan si ncidahken maka baginta lit je usaha si cidahken man Tuhan guna nehken sada dahin pelayanan kelengi Tuhan. E maka, si perlu isaksiken bas geluhta, kita ula berpedoman ku ise pe. Bicara la pe mendukung jemaat, la pe mendukung teman, fokusta uga Dibata si mendukung kita. La pe mendukung di bangsa Israel, tapi ipilih me orang-orang si banci betul-betul berperan i bas piga-piga posisi, gelahna kerina rarasen e banci menutupi kai-kai si menjadi kekurangan bas perjuangan pelayanan kekelengen Tuhan. E maka bas paksa enda iajuk kita bagi ninta ndai, kam kerina perpulungen akap kami terkhusus bas runggunta jadi meriah enda, labo nari kurang terem kita. Seh teremna kita jemaat GBKP runggun jadi meriah, bage pe GBKP secara umum. Tapi harus ka siakui, harus kita jujur, mbue denga kita masih jadi penonton, ya, masih mbue kita hanya bersifat jemaat yang konsumtif, hanya menikmati, hanya ikut-ikutan ras si debanna, tapi bas paksa enda iajuk kita, jadilah pelayan, ya, jadilah pelayan, bukan penonton. Jadilah anggota kerajaan Allah yang ikut mengambil bagian ergotong royong dingen e, kita harus ada peran yang harus kita tunjukkan bas kegeluhenta. Jadi, enda me kap kami jadi penyemangat man banta, sipindoken gegeh man Tuhan, lang labo kita ngasup. Secara kengasupen labo kita ngasup, tapi adi sipindo gegeh man Tuhan, tentu kerina enda ngasup kita ndalanisa erkiteken memang penjemba Kesah Si Badia, labo sura-surata, tapi sura-sura Dibata si jadi bas geluhta. Dibata si masu-masu katana, amin, ras kita ertoto. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kata si enggo isehkenNdu man kami. Meriah kal ukur kami, Tuhan, tedeh kepe ateNdu gelah kami kerina jemaat muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan. Bage pe kami si enggo nyata-nyata iampekenNdu tanggung jawab pertua diaken, pengurus, pengurus si lit Tuhan. Ula hanya gelar saja si jadi pegangen kami, Tuhan, tapi lebih asa si icidahken kami peran kami, sekecil apapun, Tuhan, tapi si enda ncidahken maka kami mperdiateken rumah pertoton Tuhan, mperdiateken kula Kristus i bas perpulungen kami. Tuhan si pepankenca kata si enggo seh man kami. Sebab reh kami man bandu i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, genduari siendesken dage persembahenta ku bas pertoton kari siterusken i bas pertoton syafaat, ras-ras kita notoken kerina kekelengenta si lit i bas keadaan persoalan-persoalan geluh, bas kesehatenna ras si debanna. Mari siendesken man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, tuhu-tuhu memang kami kerina kalak Kristen la banci la aktif, kerina erdahin, ergotong royong, guna majekken kula Kristus i bas doni enda arah perbahanen kami. Tuhan, pasu-pasuNdu kata si enggo isehkenNdu man kami. Bage pe ertoto kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami, Tuhan si ngaloken, Tuhan si masu-masu. Bapa si ni Surga, ipindoken kami, Tuhan, i bas keteruken ukur, gelah Kamlah si masu-masu kerina perpulungen Tuhan. I ja pe ia ringan, bas keadaanna si kurang sehat, nterem mungkin lansia orang tua kami, Tuhan, enda pe pasu-pasuNdu kegeluhenna, gelah ngasup ia, Tuhan, ndalani kegeluhen bagi si ngena ateNdu, angkatken penakit si lit i bas ia, pasu-pasu tambar panganina man si pakena pe, janah mindo pe kami Tuhan si masu-masu kerina keluarga, jabu-jabu kalak Kristen, terkhusus bas runggun kami enda pe Tuhan, baik i bas sektor Jordan seh Eprata. Bapa si ni Surga, tek kami mbue denga kami lit i bas perbeben secara ekonomi, enda pe Tuhan si masu-masu pendahin kami kerina, gelah banci ngerahken rejeki ku bas kegeluhen kami. Bage pe Tuhan si masu-masu, segelah kerina kami tetap ngasup ngandalken Tuhan, pepaguhi kiniteken kami Bapa, i ja pe kami ringan. E maka Tuhan, i bas wari-wari si reh, kegiatan-kegiatan gereja pe si enggo mulai tatap muka, Tuhan si masu-masu, Tuhan si jaga kawali gelah banci kerina persembahan kami, kerina cara kami ersembah, i bas kebaktin-kebaktin pe banci mpermuliaken gelar Tuhan saja. Meriahken ukur Tuhan, malem ate Tuhan i bas perbahanen kami. Bagenda me toto sembah kami Tuhan, Kam si masu-masu kerina, kai si itotoken kami, Kam si menyempurnaken. Sebab reh kami bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Kekelengen Tuhan, kebaktin PJJ enggo dung, Dibata si mpengasup kita ndalanken kai si enggo ipedahkenNa, sehat-sehat kita kerina i bas ndahiken ndalani kegeluhenta. Syalom ras mejuah-juah, salam sehat.